Ni kɛ day one. Mëë ca lar wä dhɔr gan Kiir i̱ ba protect. Ŋot kɛ mi lät kɛnɛ. Ŋot kɛ mi lät kɛnɛ. A cien temɛ. Tɛ ruac mi cä kulɛ liŋ kä Dɛn Tuaŋ ni nɛn kan ni confirm agɔaa. A ɣöö Gatwec Juak. Gatwec Juak. Tëëkɛ message mi cä nɛn kä gatdɛ. One of the gatdɛ kɛ kɔr ni̱n da̱rɛ wä dee ci wä. Cuɔ wut la carɛ mɛ dhok wä ka dhol mɛ guɔ̱rɛ warɛgak mɛnɛ i̱ lɛ ŋun duɔ̱ɔ̱rä. Cuɔ biɛt ni biɛtdä kuɛ luɔtdɛ. Message kä Facebook dee ciɛ gɔ̱r inɛ. Kɛ yɛn gaat mɛ jiö, kɛ yɛn gaat Kiir, ji̱ Wulaŋ, kɛ Nasir, wa gaat wec gua̱a̱r. Cia kui̱dun la̱t. Ɛn tämɛ wä, kuɛ a wä ni dhoorikun. Ni kä biɛl yɛnikun, kuɛ a wä te thi̱n. Ja̱a̱ŋ kä do̱th rɛɛ. Ko cia kui̱dun cia la̱t. Cia ko̱run cia tɛr. Ram mi dee diɛn a cia lɛ nyɔnä. Ɛmɛ kuɛlɛ la riet riet ɛmɔ. Mi kuɛlɛ la ni ɣöö ɛn tämɛ. I̱ Gatwec Juak ku la gua̱n. I̱ gulɛ tekä ɣöö bɛ ben kä Nasir. Ɛ jɛn kualɛ kui̱ ɛ wu. Ɣän kä mi jɛn. Yɛn Nuääri liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Mi ji̱n Nuäär mi pay ɛ ŋa̱c. Ɣän Gatluak. Gua̱a̱th ɛ tuɔɔk campaign dee thi̱n. Kɛ kui̱ kä ɣöö ja̱ŋ cä nɛn ɛ ɣöö lätdä mi jiääk kɛ Nuääri. Wut cɔal i̱ Gatwec Juak ɛ ram mi kɛl. Gatwec Juak mi liŋ yɛn kɛ mëë cakɛ yɛn kɛn ma bo̱o̱th dhol. Kɛ taŋ ginyɛ. Ɣän cuɔ Facebook create for the first time. Cuɔ cɔl i̱ Nuäär General. I̱ bakɛ dhil free. Ji̱ ramɔ mi ti kä, ji̱ ramɔ mi ti kä Facebook mëëdan ŋäc nɔmɔ. Wut cɔl i̱ Gatwec Juak. Ɛ kɛn ɛ dee tuɔɔk ɣöö bä act politically. Kɛ kui̱ Nuäärä ti kɔn ɛ la̱t kɛ jiäk ɛ ja̱ŋ. Kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛ Gatwec Duel kɛ wut cɔal i̱ Gatluak Ga̱a̱y ëë ca nööni kä Bentiu. A yiëë raan ŋäc nɔmɔ. Ɣän kuɛ liŋ. Ɛ ji̱n, Gatwec Juak. Tɛ ruac mi gɔaa mi liŋ ni lat Dɛn Tuaŋ. Cɛ kɔn kulɛ jiök yɛn Nuääri. Kɛnɛ ti kɔn tekä Jubɛ kuar kuan kɛ päl. Na yi a jɔw. Kɔn Nuääri ci kɔn a gak kɛ jɔw. Ku la wä ɛn tämɛ. Mɛ cɛ kulɛ jɔw wä kɛn jɔw Nuääri. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc kɛn ɛn Gatwec Juak jɛn ɛn. Bä kulɛ ben kä wurɛ du cɔal i̱ Tayib Gatluak. Mɛ ca mɛ naŋ kä Bentiu ɔ. Bä kulɛ ben thi̱n tämɛ. Gatwec Juak. Mi ciɛ decide puc ruac mɛ lat kɛ mɛ thuɔ̱k. A wee kɛn cɔwdɛ kɔn ci Nuɔɔrä kɔn ŋä Nathir. A wee ji̱n ji̱ ram bikɛ bi puɔ̱c yɛ. Kä ɛn message gatdädu. Mëë cä nɛn a kuɛ relate kɛ jɛ. Ɣän prepare your family. Kɛ ɣöö cɔwdɛ kɔn ŋä Nathir. Ba yɛ naŋ ni one by one. Nuɔr cɛ lar wee Nuɔr ɛ kɛl. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn cia decide. Lar thur bi leth ɛlɔ̱ŋ duɔ cä kulɛ lɛpɛ mäth kä cɛ tɛ jɔm di̱t. Yɛn nɛy di kɔn cia kulɛ decide. Ɛ ɣöö bia pay kɛɛl kɛ jäŋ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri a ɣɔɔ decide. A ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ li̱w kɛɛl a walɛ. Ciën.